Приветтэрин. Уһун бириэмэ кэнниттэн маннык видеостар ыарахан баайбытсар. Эрдэ һынньанным, эрдэ видео таһаарбакка ырыттым уонна бу кэлэммин дьэ устан эрэбин диэххэ да. Бу билигин буллаҕына мин туох туһунан кэпсиэм этэй? Мин кэпсиэм этэ билигин бу YouTube каналым хайдах бэйэтэ арыллыбытын, хайдах саҕалаабыппын, тугунан вдохновляйся гыммыппын уонна салхыы хайдах айанныырбын туһунан кэпсиэм эйиэхэ. Ол булаҕан 2017 сыл кыһын. Иһээ YouTube көрөөтөммүн тоҕо мин YouTube канал кыайан арыйыахпын сөбө суоҕуй диэбит. Толкуйдуу түһэн бараммын, оказывается, мин кыайан арыйыахпын сөп уонна онно видео уган бараммын маннык дьон биһирэбэригэр угуохпун сөп диэн, оказывается, шанс баарын билбэт эбиппин ол аһаҕа. Толкуйдуу түһэн бараммын арыйбытым, барбытым, видео устубутум, монтажтаабытым уонна ыламмын укпутум. Танны курдук хаалла, улахан хонуҥҥа уурбатым, ыламмын быраҕан биспитим. Онтон биир үтүө күн сыл кэриҥэ кэнниттэн биһи табаарыспын кытары Арнольдтуун видео устаргаһан. Ол видеобут буоллаҕына биһиэнэ контент интервью өттүнэн Ол видеону бэйэм монтажтааммын укпутум, соһуйбутум. Билигин буоллаҕына кини 200-тэн тахса просмотрдаах. Ол аата миигин 200-тэн тахса киһи көрбүт уонна холобура ол интервьюга мин бэйэм туспунан кэпсээбит. Хайдах 200-тэн тахса просмотр буолбутуй? Когда как у меня сейчас 50 подписчик. Дьэ ол дьикти, оннук курдук саҕалаан барыммын. Мин ханнык эрэ диэн блогерга көрбүтүм, дьиктиргээбитим, кэпсэппиппит. Кини миэхэ сүбэлэри биэрбитэ, хайдах устуохха сөбүй, ханнык контеҥҥа устуохха сөбүй диэн. Киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Кини миэхэ элбэҕи сүбэлээбитэ, хаһан даҕаны тохтоомо диэбитэ. Иннин диэки баран истибит. Ол тыллары өйдөөммүн мин билигин бу дьэ эрэбин уонна уста туруоҕум диэн зрителлэрбар эрэннэрэбин. Ол курдук кини миэхэ өссө биир Кейси Найстедтэн Нью-Йорк куоракка олорор блогеры сөбүлээбитэ. Мин ол блогеры көрөбүн, билигин даҕаны көрөбүн. Күнүстэри-түүннэри көрөбүн уонна жестко сөҕөн турабын киниттэн. Кини күн аайы устар. Сарсыарда буоллун, күнүс буоллун, киэһэ буоллун күн аайы устар. Устар, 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 постоянно устар. Мин оннук боруобалаан көрбүтүм. Олус ыарахан эбит, но возможно. Хайдах эрэ гынан кыайан оҥоруохха сөп эбит. Онон мин билигин иннин диэки баран иһэбин, туох даҕаны, туохтан даҕаны иҥнибэккэ, толлубакка баран иһиэххэ. Онон доҕоттор, эһи эмиэ саҕалыыргыт буоллар, туох даҕаны куһаҕан буолуо суоҕа этэ. Ини курдук мин ютубпун арыйаммын саҕалаабытым, тохтобула суох уже төрдүс ыйбын устааччыбын. Холобура. Это улахан олох улахан промежуток тохтобула суох, конечно, баран иһэбин, ол үчүгэй, миэхэ үчүгэй. Ол курдук да бэйэм доҕотторбор миигин миэхэ күүс-көмө буолбут дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдэбин. Ол аата Арнольд Тимофеевка Крейдига улахан махтал буолуохтун. Бу биһиги Сахабыт сириттэн сылдьар уолга билигин Грузияҕа олорор уолга Виктор Кривогорницыҥҥа улахан махтал. Ханнык эрэ уонна оннук уже миигин, конечно, көрбөт киһи Кейси Найсетка эмиэ улахан махтал кинилэргэ жестко мотивирует. Бэйэм маннык видеолары таһаартаан иһиэҕим. Ол туох эрэ туһунан, ким эрэ туһунан, хаһан эрэ, тоҕо эрэ син биир күн ахсын уган иһиэҕим. Күн ахсын булбатах буоллаҕына нэдиэлэҕэ аатар иккилии диэн. Чэ, оннук курдук барыларыгар улахан махтал. Анинская көрсүөххэ диэри.